était une fois, au fond d'une vallée ronde comme un bol de soupe fumante, un ogre nommé Agrou. Les collines s'enlaçaient comme de larges bras verts, et la rivière y chantait doucement pour ne pas déranger son sommeil. Contrairement aux ogres des histoires effrayantes, ceux qui grognent, rugissent ou font trembler les villages à chacun de leurs pas, Agrou était paisible et rêveur. Ce qu'il aimait par-dessus tout, bien plus que n'importe quel exploit à accomplir, c'étaient les cucurbitacées. Longues ou trapues, ventrues comme des bedaines heureuses, tachetées de soleil, lisses comme des galets ou bosselées comme des dos de vieux dragons. Il les admirait, les touchait, leur parlait parfois, persuadé qu'elles avaient chacune leur caractère. Il en cultivait des champs entiers, rangés après rangées de calebasses, de courges, de courgettes, de pâtissons, de citrouilles aux formes étranges, qu'il appelait avec fierté son jardin de calebasses, un lieu magique où la terre, l'eau et la patience donnaient naissance à des trésors végétaux. Agrou avait le cœur tendre, surtout depuis qu'il avait rencontré sa dulcinée, une ogresse au rire si clair qu'il faisait frissonner les feuilles et sautiller les grenouilles. Quand elle riait, on aurait dit qu'une eau de source se mettait à clapoter de bonheur. Elle adorait la musique, la vraie, celle qui chatouille les oreilles et fait danser les pieds sans prévenir. Malheureusement, dans la vallée, les musiciens manquaient un peu de jus. Les tambours tapaient comme des gourdes vides, les flûtes soufflaient à côté du goulot, et les chants, pourtant pleins de bonne volonté, finissaient toujours en hoquet, en éternuement ou en fou rire incontrôlé. Même les montagnes levaient un sourcil de pierre pour marquer leur lassitude. Agrou, lui, refusait de rester planté là comme une courge. Il se creusa la tête et eut une idée aussi folle que gigantesque, une idée qui lui gonfla la tête comme une gourde trop mûre, une idée ronde et brillante, comme une calebasse au soleil. Il se gratta le menton, ses yeux brillèrent, et il déclara d'une voix solennelle: « Je lui construirai un instrument qu'on n'a jamais entendu, un instrument qui fera chanter la vallée elle-même. » À cet instant précis, dans son jardin, les calebasses frémirent d'orgueil, certaines convaincues qu'elles allaient enfin servir à autre chose qu'à faire rire les voisins. Il se mit au travail dès l'aube, quand la rosée perlait encore sur les feuilles et que la vallée bâillait doucement. Tout d'abord, Agrou choisit les plus belles gourdes de son jardin, les plus rondes, les plus sonores, celles qui, selon lui, avaient une bonne tête à chanter. Il les vida avec un soin infini, les gratta, les polit jusqu'à ce qu'elles brillent comme de petites lunes d'automne. Il les suspendit à une grande armature de bois noueux, les relia par des tuyaux taillés dans des roseaux, et souffla dedans pour tester les sons. Certaines gourdes murmuraient timidement, et d'autres riaient comme des enfants chatouillés, d'autres encore chantaient si grave que les montagnes semblaient leur répondre par un lent écho. C'était joli, chaleureux, mais un peu trouble, comme une chanson entendue sous l'eau. Agrou fronça les sourcils. Il voulait un son plus clair, plus pur, un son qui scintille comme le rire de sa dulcinée. Alors, il chercha ailleurs, il fouilla sa cabane, retourna ses coffres, jusqu'à tomber sur un vieux sac de camping oublié par des randonneurs imprudents. À l'intérieur dormaient des gourdes métalliques, cabossées par les voyages, rayées par les rochers, mais qu'il vit d'un œil nouveau.
Dès qu'il souffla dans l'une d'elles, un son cristallin jaillit, clair et limpide, comme une étoile qui teinte. Agrou ouvrit de grands yeux. Ce n'était plus un murmure de terre, mais une musique de lumière. Il abandonna alors, non sans un pincement au cœur, ses gourdes végétales au repos du jardin, et se mit à travailler le métal. Il suspendit les gourdes de camping, les accorda en les remplissant d'air ou de silence, les relia par des tubes luisants. Chaque note vibrait, pure et brillante, et l'air lui-même semblait frissonner de plaisir. Les montagnes cessèrent de répondre, elles écoutaient. Ainsi naquit l'orgue à gourdes nouveau, mi-ogre, mi-voyageur, un instrument étrange dont la musique sonnait comme une promesse, et qui, Agrou en était sûr, ferait fondre le cœur de sa dulcinée comme neige au soleil. Dans le jardin, les gourdes végétales ne tardèrent pas à comprendre qu'il se passait quelque chose. Elles n'étaient peut-être que des fruits, mais elles avaient de la mémoire et un certain caractère. Au début, elles firent semblant de ne rien remarquer. Les longues se redressèrent fièrement sur leurs tiges, les rondes se donnèrent de l'importance, et les bosselées murmurèrent entre elles. Du métal. Ça poussera jamais correctement, ça. Mais lorsque les premiers sons cristallins de l'orgue métallique traversèrent la vallée, un silence vexé tomba sur le potager. Une vieille calebasse, bien mûre, laissa échapper un soupir creux. C'est donc ainsi qu'on nous remplace, après tout ce qu'on a donné. Les plus jeunes gourdes frémirent de jalousie. Certaines essayèrent de produire un son en se cognant les unes aux autres, d'autres se mirent à vibrer de toutes leurs fibres, mais rien n'y fit. Leur musique restait douce et terrienne, un peu brouillée, comme avant. On n'est peut-être pas brillante, mais on est naturel. Peu à peu, la colère fit place à une résignation bougonne. Une gourde ventrue déclara philosophe. Après tout, chaque instrument a son rôle. Nous, on chante la terre, elle chante les étoiles. Quand Agrou revint au jardin, il trouva ses gourdes paisibles, bercées par le vent. Il les remercia une à une, les caressa de ses larges mains et leur promit qu'elles ne seraient jamais oubliées. Pendant des jours, et même quelques nuits, car l'inspiration ne dormait jamais vraiment, Agrou régla chaque note de son orgue. Il écoutait, recommençait, ajustait, se grattait la tête, puis recommençait encore. Il lui arrivait de souffler trop fort. Une gourde s'envolait alors comme un pigeon surpris. Une autre fois, il se trompa de tuyau et déclencha si grave que les taupes crurent à un tremblement de terre et sortirent tout en même temps. Ses gros doigts, pourtant habitués à soulever des rochers, devenaient délicats comme ceux d'un horloger un peu maladroit. Il accordait en remplissant une gourde d'air, en en vidant une autre, parfois même en leur parlant tout doucement. « Toi, un petit peu moins de glou, s'il te plaît. » Il y eut aussi des accidents. Une gourde métallique, trop chatouilleuse, se mit à siffler dès qu'un moustique passait à côté. Une autre résonnait si joliment que les oiseaux venaient s'y poser, croyant entendre un appel. Agrou dut faire une pause pour démêler un merle, 2 moineaux et une chauve-souris un peu confuse. Quand enfin l'instrument fut prêt, la vallée entière sembla retenir son souffle. Même la rivière ralentit son cours, et les anciennes gourdes végétales cessèrent de bouder
pour écouter en silence. Le soir venu, sous un ciel piqueté d'étoiles, Agrou invita sa Dulcinée dans le jardin, sans dire un mot, car les grandes émotions n'ont pas besoin de discours. Il se plaça devant l'orgue et joua. La musique coula doucement, puis s'éleva, joyeuse et chaleureuse. Elle dansait entre les arbres, faisait frissonner l'herbe et semblait raconter l'histoire d'un ogre un peu maladroit, parfois trop fort, parfois trop timide, mais toujours sincère, qui avait mis tout son cœur dans chaque note. La Dulcinée sourit, les yeux brillants comme 2 gouttes de rosée. Je n'ai jamais rien entendu d'aussi beau, dit-elle simplement. Elle ne tomba pas amoureuse de l'instrument, ni même de la musique, mais de ce qu'elle révélait. En écoutant Agrou jouer, elle comprit qu'il savait attendre avant d'agir, écouter avant de répondre, et aimer sans jamais faire trop de bruit. Elle lui prit la main, une grande main un peu rugueuse, mais étonnamment chaude, et lui offrit un sourire qui valait tous les applaudissements du monde. Depuis ce jour, Agrou et sa Dulcinée partagèrent le jardin, les silences et les chansons. On dit que dans la vallée, quand le vent s'amuse à passer entre les gourdes suspendues, la musique revient parfois, légère et rieuse, comme si elle souriait encore. Et ceux qui l'entendent jurent que ce n'est pas seulement un air qui flotte dans l'air, mais la trace d'un bonheur simple, né d'un ogre, d'un peu d'audace et de beaucoup de cœur.